Saya terima nikah dan kawinnya Anis Rostiani binti Arota dengan mas kawinnya yang tersebut dibayar tunai. Sah, sah, sah. Lu lihat noh, kayak bawa ketimpring jalannya. Hadir deh untuk adik kita yang tercinta, yaitu Edi Kurnia yang telah menjalankan ijab kabulnya, Bang. Dari kantin ini, dari Sadang Asoya, kita untuk Bung Edi. Mudah-mudahan ya Bung Edi ini dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya, diberikan anak yang soleh dan soleha, dan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Salam dari Sagar Osoba Entertain buat Hendy. Tapi jangan lupa Bang Hendy, ya setelah nikah jangan tinggalin deh kebudayaan adat Betawi. Selamat Ren, mesti punya gendongan. Jangan lupa. Udah apa bro nih? Ini mandi junub lu apa? Bantuin, Bang Haji, bantuin dulu. Kagak bisa, bantunya belum dibayar. Selamat Menempuh hidup baru Bang Hendri. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allah Subhanahu wa taala. Ren, selamat ya. Semoga samawa. Jangan lupa punya anak cukup dua ya. 20. Amin. Amin. Ya, selamat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Hendri, Bang Edi, selamat menempuh hidup baru ya. Semoga jadi keluarga sakinah, warahmah, cepat punya anak. Amin. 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 Bang. Amin. Oh, amin. Ente apa nih? Ini ya mau nyusul ntar mau nyusul. Doa yang sama dari Bang Heri sama Samawa semoga biar sehat terus badannya. Selain aneh juga gitu. Ya, biar lancar. Biar cepet nyusul gitu. Amin. Amin, amin. Ini juga ini ya. Makasih. Ade. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Bang Hendri. Semoga Bang Hendy jadi keluarga sakinah. Amin. Doa dari Bang Ocin nih dari Sanggar Asoiba. Amin. Ya, oke. Bang, doa-doa buat Bang Hendy, Bang. Doa-doa buat Bang Hendy. Iya, kepada dari saya pribadi, ya khususnya juga pada teman-teman, mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Ya rabbal alamin. Nah, sekarang Bang Yani, Bang Yani. Ya, buat Bang Hendy, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Bang Joni lah nggak apa-apa, Bang Joni ya kan, ah, Bang Joni, ayo dong. Doa, ayo Bang, ayo. Nggak apa-apa Bang Joni kan deket sama Bang Hendy. Bang, eh, ngomong, sini ngomong. Selamat geram-geram, malam ya. Eh, pantun dong, pantun, pantun dong, pantun, pantun. Nggak punya. Pantun. Aduh. Pantunnya entar dulu. Pantunnya hilang. Bang, doa buat pengantin Kong. Oke, untuk Bang Hendy dan Ani selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan membina rumah tangga sakinah mawadah warahmah. Amin. Sama Bang. di juru bro di pantong laya di tengah imah, rumah tangganya tumaninah, hidupnya berkah. Amin. Biar mau bikin gedungnya yang megah, kendaraannya mewah, hidupnya berkah. Berangkat ke tanah suci Mekah Al Mukarramah, tawaf keliling Ka'bah, sa'i Sofa Marwah. Kita baca Amin. labbaik Allahumma labbaik dan selanjutnya mudah-mudahan bila mana diberi keturunan Allah Subhanahu wa taala dijadikan putra soleh dan soleha, berbakti kepada orang tua, berbakti agama nusa dan bangsa, dan berbakti kepada Allah dan Rasulnya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sukses selalu. Amin. Ya, selamat Hen. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Terima kasih Bang Job. Bang Bali, biasa ucapan buat Hendy dong. Halo Bang Hendy, alhamdulillah hari ini nih Anu datang kemarin. Amin, amin. Terima kasih, hatur nuhun. Harus ya, walaupun harus buat Hendy. Semoga samawa ya, Amin. Samawa dan juga menuju yang sakinah mawaddah warahmahnya dulu itu. Ya salam dari teman-teman. Terima kasih Guru. Amin. Amin. Ente belum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat Bang Hendy, semoga sakinah mawaddah warahmah. Depannya dunia akhirat. Amin. Panjang umur, berkah, Amin. sehat terus. Amin. Terima Malam kasih. jangan lupa itu, hantem aja udah. Antem udah. Minum jamu jangan lupa. Amin. Yang lain udah. Yang lain udah. Selamat ulang tahun, Ulang tahun. Selamat hari pernikahan untuk Bang Hendy yang punya Sunter Jaya dari ujung ketemu ujung ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Pokoknya sehat terus untuk Bang Hendy sama istri ya. Salam dari saya Bapak Abdi G. Pandi. Untuk Bang Hendy, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya Bang Hendy, semoga cepat dapat momongan. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan selamat kepada Bang Hendy dan Empo Anis yang sudah, alhamdulillah, sudah halal ya sekarang ya. Semoga menjadi keluarga yang samawa ya. Ya, gaspol, gaspol ya, jangan kasih kendor, Bang Hendy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat Bang Hendy dan Bu Anis, selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selalu, menjadi keluarga yang sakinah, mawadah warahmah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih semuanya. Masih tunggu buat yang punya dan silakan semuanya. Bang Hendy nyanyi. Ayo Bang Hendy nyanyi. Sebelum pelaminan nyanyinya nyanyi. Ayo stop. Kenapa tuh Daud? Ini tempatnya nih. Benar. Benar ya? Iya. Salah gue tonjok lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang beli duku di Pondok Aren, duku matang bareng media. Saya tunggu-tunggu dari kemarin, akhirnya datang juga. Bukannya Betawi, Bang. Siapa itu di samping? Mana? Yang ini. Bukan Bang. Mana? Yang baju tukeran-tukeran. Iya. Abang Hendy namanya Bang, abang liatin aja abang dia. Iya, Bang. Kalau kata orang Betawi bilang Bang, Apa, Bang? gue Banten dari Banten. Bang Hendy Banten kayak markobat Banten. Bang dulu sebentar di lapangan di hidup presiden. Abang datang ke rombongan, mau cari-cari siapa? Ini Bang. Ya. Istilah itu pemukim kata Bang, Rahman dan Rahim dulu cerita. Saya datang bawa kabar gembira Bang, ayahnya Bang Hendy pengen duduk di keluarga. Jadi abang datang jauh-jauh dari Sunter, mau di pelaminan gitu Bang. Iya. Eh Bang, kasih tahu Bang Hendy, dulu zaman terbang di awal, mau bukti kalau di akhirat. Bang Hendy datang, udah gelamar ada perawan. Emang kita punya Bang Hendy nggak ada yang cacat. Banyak nenek-nenek. Jangan-jangan ke kita Bang, beli baju buat kondangan. Tapi super nggak ada yang cakep Bang, yang dicarikan yang lagi terbayar. Kayak Nyanyi Jember. Sembarangan kalau ngomong. Iya, Bang. Eh bang, abang orang Betawi, ayo orang Betawi. Orang Betawi selangkah dua langkah pasti punya mainan. Beli tanah bang ditanam sawit, badan base bang habis mencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi, kau belum bisa main pukul. Coba dulu gue lihat dulu jurusnya. Eh. Waduh. Ini aja bang. Jurus apa tuh? Abang kata jurus apa? Itu jurus gede kota Kamal. Sekali bergerak nih, si kosasi yang jaga. Mana? Mana, Bang? Mana kosasi? Terus, terus. Bang, Bang kosasi apa, Bang? Rokok baru dikasih. Abang ngomong. Eh bang, Iya, ayo pengen tahu nih bang. iya. Kalau anak Sunter itu minimal bisa ngaji. Oh, Saya pengen dengar Bang Hendy ngaji. Abang nggak tahu Bang Hendy. Apa bang? Kasih tahu. Ngajinya jago banget. Iya, sie sie sama Bang Hendy. oh gitu, Bang. Maju dulu dikit. Abang mau nikah. Seenggak-enggaknya anak Betawi kalau mau nikah, dulu deh. Baca dulu, doa dulu. Doa apa? Ada sebentar. Nggak bisa cepetan. Ini mah harus. Tantangan mau begitu nggak bisa. Bang, tar dulu. Eh, kasih gurunya, gurunya. Bang, ngajinya Yasin 3 kali balik, Bang. Masya Allah, kata Bang. Atau Bang, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Gimana otaknya? Ini udah dia wakilin. Sekarang apa lagi syaratnya? Syaratnya ngalahin aja dulu bang. Bang Hendy bisa silat. Bisa. Saya diajarin semalam. Coba gimana, coba. Aduh, kebayar. Tadi lu dia pengen lihat Bang Hendy main. Abang pengen mau lihat sejurus dua jurus. Woi, Aku tambahin. coba semuanya sejurus dua jurus. Tadi dulu Bang, kami mau ditambahin. Tadi saya mau nanya sama Abang. Apa bang? Abang siapa yang ngalangin Bang Hendy masuk? Bang, kasih tahu, Bang. Handphone yang bawa bilang dari Kiawi bang sampai Kino. Bang kenalin aja Ubaidillah putra Betawi yang mirip Aliando. Ngomong mulu kapan gue berantemnya? Es kembang betan hitam. Jangan banyak ngomong lu hitam. Bang, lu. Kurang ajar. Eh bang kalau berantem jangan menangis biar kata gua hitam yang penting manis. Manis. Lu kenapa nggak aja? Lu di sana ngapain di situ? Lu di sini, sono monyong. Yang nggak punya BPJS tolong minggir. Wah, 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 wah. Mana tuh? Mana? Mana? Di atas pisang di bawah jantung di bawah penangkap banyak penundur. Dia kata badan dicincang parah jantung. Apa bang? Lu sembarangan lu. Kenapa? Tahu ini siapa? Siapa, Bang? Mantan gua. Sembarangan kalau ngomong. Eh, lu jangan sembarangan kalau ini sakral ini. Lu makan apaan? Abang Bang Ojek itu. Wah. Ini bang. Wah, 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 nah, nah. Ya bang ya bisa aja. Habisin aja, Bang. Jangan lama-lama, Bang. Ini bang. Wah, nah, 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 nah. Wah, lu, wah, lu. Wah, lu. Ayo, deketin saya. Ini ke anak bini aja bang. Minggu depan saya minta kawin. Ya Allah, kawin mulu. Bagaimana Bang urusan kita? Iya, Bang. Silat sebagai simbol dari kebudayaan kita yang Betawi, Bang. Tadi di belakang Pak Arif besok saya, Bang. Katanya syaratnya nambah, Bang. Kenapa? Yang paling paling enggak kan malam kami itu bikin aku. Ah, bisa diatur, Bang. Tapi sih, Bang. Aku sih kayak Iya, Bang. Baru tunggu dulu. Betul. Iya, ini ada Ustaz Ken. Iya. Ah. Oh iya, pokoknya. Pantun nih, Bang Haji. Pantunin dong. Ah, mending seputar di kota protes. Iya. Ada mendidik jangan disebut. Iya. Oh, bilang, mantap kakak punya jenggot. Alhamdulillah, kalau malam masih bisa ngedor. Apa bisa? Bang, tidak bisa jadi mungkin semua syarat udah terpenuhi. Nonton datang di pasar Jumat makan nasi duduk bersih. Abang datang ke rombongan dengan segala hormat. Saya terima dengan hati terbuka. Iya. Iya. Waalaikumsalam. Coba menghibur para tamu undangan semuanya di kesempatan siang hari ini. Semoga berbahagia selalu buat kedua calon mempelai, calon mempelai. Udah kedua mempelai, Bang Hendy sama siapa tadi? Anis, Bang Hendy sama Neng Anis. Neng Anis. Ya, semoga berbahagia selalu di kesempatan siang hari ini. Ya, satu tembang lewat suaranya Sultan Fikri yang akan mencoba menghibur para tamu undangan semuanya di kesempatan siang hari ini. Ayo. Kesiangan gak ada MC-nya, MC dadakan aja. Lagu apa Bang Fikri? Lewat Galeri Betawi Entertain di bawah pimpinan Bapak Haji Toto Arianto. Baik, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, masih spesial buat kedua mempelai yang sedang berbahagia di sana. Buat Abang Endi dan Teteh Anis, semoga dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Thank you.